أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta ucapan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. الباب الأول في بيان العقيدة. Bermula bab yang pertama pada menyatakan akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi kita masuk kepada bab yang pertama di dalam kitab ini, yang mana dalam bab pertama ini membahas tentang akidah. Akidah artinya apa? Keyakinan di dalam hati. Bagi siapa akidah ahli sunnah wal jamaah? Yang mana akidah ahli sunnah wal jamaah itu berdasarkan satu adalah Al-Quran, yang kedua adalah hadis, yang ketiga qiyas, dan yang keempat ijma. Nah, itu adalah daripada dasar-dasarnya akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi kadang-kadang ada akidah-akidah yang bukan ahli sunnah wal jamaah. Ada kadang-kadang akidah nang selain ahli sunnah wal jamaah itu kada lengkap kaya macam ahli sunnah. Kadang-kadang cuma berpatokan Al-Quran dan Al-Hadis. Qiyas kada dipakainya. Ijma kada dipakainya. Nah, cuma kalaunya kita ahli sunnah wal jamaah itu lengkap. Napa? Kita pakai Quran, kita pakai Al-Hadis, kita pakai qiyas, dan kita pakai ijma. Nah, itu adalah akidah ahli sunnah wal jamaah. Nah, inggih. Dan wajib atas orang yang akil balig itu bahwa mengetahui bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala wahdahu la syarikalah. Jadi ada kewajiban bagi kita orang beriman, khususnya orang beriman nang berakal dan balig. Lah, orangnya berakal, satu, dan balig. Nah, dua. Nah, ketika seseorang ini sudah berakal dan balig, itu ada kewajiban mengetahui akidah-akidah ngarannya. Kalaunya kita kada mengetahui yang demikian, itu ada dosa di situ. Nah, ini jar orang tu ngarannya dosa kada karasaan. Inggih, kenapa garang? Karena inya mulai balig sudah kada mengenal akidah-akidah ini. Baik nang wajib bagi Allah, nang mustahil bagi Allah, kada tahu inya. Nang wajib bagi Rasul, nang mustahil bagi Rasul, kada tahu inya. Lah, inggih, maka itu ada dosa di dalam hatinya. Inggih, yang mana dosa ini terus-menerus tiap hari. Nah, biarpun seandainya dosanya sedikit, cuma kalaunya lawas jadi bukit ngarannya, banyak ngarannya. Nah, ini pentingnya. Itu pentingnya. Makanya kita ketahui bahwasanya ada akidah-akidah nang wajib kita ketahui, apalagi sudah balig dan berakal. Nah, inggih. Napa di antaranya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu wahdahu la syarikalah. Satu. Artinya Isa tiada ada menyekutui baginya. Nah, kadada nang menyamai, kadada nang mengawani bagi Allah, karena Allah Ta'ala itu wahdah, satu. Nah, inggih. Karena kena kalaunya kita bahas dalam ilmu tauhid, kalaunya dua Allah Ta'ala, kalaunya dua Tuhan itu pasti ada akan kekarancuan. Ujar kita kada kecucuk-cucukan. Nang saikung handak putih, nang saikung handak hirang, ha? Kada cucuk sudah. Nah, jadi memang inggih Allah Ta'ala itu, Tuhan itu memang satu, itu keyakinan kita, akidah kita tak. Nah, kada dua, kadada Tuhan Bapa, kadada Tuhan Ibu, kadada Tuhan Anak. Nah, kalau agama lain ada macam itu. Ya lain ada Tuhan Bapa janya, ada Tuhan Ibu janya, ada Tuhan Anak ujarnya. Nah, lalu kakanakan batakun, amun ada ibu bapa anak berarti ada Tuhan kai, ada Tuhan nini dan sebagainya. Kan kaya itu. Kada mungkin ada abah langsung. Nah, inggih. Coba kembali kita, ini akidah kita. Nang kita jaga di hati kita, kita ketahui dan kita yakini Allah Ta'ala itu satu, kadada nang menyekutui baginya. Nah, inggih. Kemudian lagi napa? Fardun la nadhira lahu. Artinya tunggal, tiada ada baginya bandingan. Nah, inggih kalau bahasanya ngarannya wahdaniyat ngarannya. Tuhan itu satu, tunggal. Nah, inggih satu pada sifatnya, satu pada zatnya, satu pada perbuatannya, itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadada bandingannya. Nah, inggih. Kemudian lagi azaliyun la bidayata lahu. Artinya Allah Ta'ala itu sedia, baginya tiada bepermulaan. Nah, akidah kita tuh, keyakinan kita, Tuhan itu kada bepermulaan. Nah, karena tiap-tiap nang bepermulaan itu ngarannya makhluk. Ya lah, nah kita ni bepermulaan ngarannya, berapa tahun berapa lahir? Tahun 90 tuh ulun. Nah, berarti tahun 89 kadada. Nah, berarti bepermulaan, kada cucuk mengaku jadi Tuhan. Kenapa garang ada permulaannya? Karena kalau Allah Ta'ala itu sifatnya napa? Sedia, tiada bepermulaan. Nah, itu Tuhan. Nah, jadi tiap-tiap bepermulaan itu lain Tuhan. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi kalau pang kita mencari Tuhan tuh pabila mulainya ada, kadada. Nah, lah inggih. Kita yakin macam itu. Lah. Nah, jangan dicari pabila Tuhan tuh ada. Nah, inggih, jangan. Kemudian sarmadiyun la nihayata lahu, artinya kekal, tiada baginya kesudahan. Nah, akidah kita pulang. Tuhan itu kekal, kadada kasudahannya, kadada habisnya, kadada hilangnya, kadada. Nah, Tuhan itu kekal, yakin kita macam itu. Nah, ya lah inggih. Kalau sesuatu nang bisa mati, sesuatu nang bisa hilang, itu ngarannya makhluk. Nah, itu ngarannya makhluk. Nah, macam kita ini kan bisa mati. Nah, kita ini bisa hilang. Nah, nang kekal itu cuma Allah. Nah, inggih. Walaupun kaina inggih garis bawahnya pulang ada, kecuali makhluk nang diciptakan Allah Ta'ala kekal. Ada. Nah lah, inggih makhluk nang diciptakan Allah Ta'ala kekal seperti apa? Surga, neraka, ya aleh, tulang sulbi, ya aleh, itu tuh diciptakan Allah Ta'ala kekal. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi napa? Munazzahun. Nah, ini kita harus jangan baca karena ini masalah akidah, inggih termasuk daripada pembahasan ilmu tauhid lah. Nah, inggih karena di dalam kitab ini sederhana aja dibahasnya di sini. Nah, karena yang ianya di kitab ini adalah masalah akhlak tasawuf. Nah, inggih. Kemudian munazzahun an musyabahatil makhluqati. Nah, cuma pian antara ilmu itu pasti berhubungan, gitu dah lah. Nah, inggih. Kita ini kadang-kadang kalaunya kita misalnya mengaji tasawuf, mengaji akhlak, kalau membahas ikhlas, membahas sabar dan sebagainya, amun kada bertauhid tangalih sedikit marasuk. Jadi berhubungan aja tak. Ya leh, amun kada mengaji ilmu tauhid jua, tasawufnya haja dikaji misalnya, akhlaknya haja nang dituntut misalnya, cuma tauhidnya kada dituntut, ngalih jua marasuk-rasuk. Ya leh, kanapa handak ikhlas? Kayapa baibadah handak ikhlas, sadangkan kada tahu Tuhan nang manggarakakan, Tuhan nang baisi kuasa, kayapa handak ikhlas? Nah, asa saurang haja, walaupun kena adabnya bagus, Ya kada, baibadahnya bagus, menghadap Allah Ta'ala bagus, cuma di hati kadada tauhidnya, ngalih jua marasuk-rasuk. Jadi tetap, makanya dimulai sidin lawan tauhid badahulu. Nah, itu hikmahnya, supaya nyaman marasuk. Ya kali, nyaman marasuk kaina. Nah, inggih. Kayapa handak sabar? Kawa ai sabar amun kita mengetahui Allah Ta'ala itu bersifat maha kuasa. Kan misalnya kan sabar ai kita kawa. Ha, tahu pang Tuhan itu maha kuasa, kawa maamalakan sabar dalam ilmu tasawuf kaina. Kan macam itu. Jadi bahubungan haja, kada kawa kada dikaji. Nah, makanya di sini dimulai sidin, padahal isinya nang iyanya sini tasawuf. Inggih, akhlak nang isinya, cuma dibahas tauhid dahulu. Kenapa? Inya bararasukan haja kaina. Nah, macam itulah. Nah, inggih. Jadi kada kawa nang jar urang bahari tu mangaji ilmu sabuku, kada kawa. Ya leh, inya banyak bukuannya. Nang nyata tiga buku dahulu. Itu adalah dan merasuk barataan. Nah, inggih, kada nang rancu tu, kada, rasuk barataan. Kenapa jadi rasuk? Inya ilmu Allah Ta'ala jua pang. Nah, leh, nah, inggih. Nah, jadi apa kemudian lagi? Munazzahun an musyabahatil makhluqat. Artinya maha suci daripada bersamaan dengan segala yang baharu tu Allah Ta'ala ta. Jadi Tuhan itu inggih kada mau sama lawan makhluknya. Itu dahulu. Jadi kayapa haja harat si makhluk kada mau sama lawan Allah Ta'ala. Nah, inggih. Kayapa haja ta? Lah, inggih. Dan kita pun kada bulih, dosa hukumnya maumpamakan Allah Ta'ala macam-macam. Kalau Rasulullah boleh. Inggih, Rasulullah tu misalnya kaya, misalnya mata sidin galak, kaning sidin kaya nun, muntung sidin kaya mim nang terbuka, napa kulit sidin kaya misalnya napa putih kamirah-mirahan, rambut sidin ikal mayang, kan kawa diumpamakan, boleh lah, boleh ta. Boleh, dan bahkan kadang-kadang diharuskan ketika kita membaca salawat, bahkan diharuskan ketika kita mengerja sunnah Rasulullah, itu diganang-ganang Rasulullahnya. Macam apakah? Kaya itu kali aja macam nang kaya kawa ya apa kita membayangakan, ada hal itu. Inggih, kalaunya urang nang mahabbah lawan paguruan tu, napa nang diganangkannya? Paguruannya. Nah, kaya itu lah. Inggih itu. Nah, inggih sama aja jua. Nah, kembalilah. Itu kalau Rasulullah, kalau Allah Ta'ala pang, nah, itu mustahil. Dan kita ada dosa amun wani membayang-bayangkan, mengkaifa-kaifaakan Tuhan itu macam makhluk, dosa kita. Nah, pokoknya napa? Tuhan itu ada macam apa, kada macam apa-apa, karena Tuhan itu mukhalafatuhu lil hawadis. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi napa? Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Nah, inggih. Kalau pang kaina misalnya lah, inggih, ada kaina ya lah, inggih, balampah kah? Ya lah, inggih, waktu nang bangun guring kah, sapa misalnya ada nang badudukan di higa, "Aku Tuhan," ya misalnya. Bah, jar saurang ni pina babanda jua. Nah, lain itu. Kanapa jadi lain? Karena Tuhan itu kada kaya makhluk. Basuara ha pulang. Bahasa Banjar ha pulang, misalnya tuh. Makin nai mustahil. Lah, jadi Tuhan tuh kaya apa? Suaranya kada bahurup kaya macam kita, pandangarannya kada batalinga kaya macam kita, panglihatannya kada babiji mata macam kita. Bapang kaya apa? Kada kaipa-kaipa. Nah, kada kayapa-yapa. Nah, kan itu kada usah dibahas itu. Karena mun dibahas itu kaya makhluk jadinya. Mun kaya makhluk mustahil. Nah, inggih. Nah, jadi kembali itu akidah kita ta. Lah, akidah kita, keyakinan kita dalam hati nang ditanam nang bujur-bujur nih. Kemudian lagi, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Artinya, tiada sesuatu yang seumpama Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yaitu yang mendengar lagi melihat. Nah, inggih. Di antaranya lagi napa? Kita yakini Tuhan itu, Allah Ta'ala itu mendengar dan Maha Melihat, yang mana pendengaran Allah, penglihatan Allah itu ngarannya mukasyafah. Mukasyafah itu senantiasa lawan makhluknya. Inggih. Bahasa kitanya, Tuhan itu kada baampihan melihat lawan makhluknya. Allah Ta'ala itu kada baampihan mendengar lawan makhluknya. Itu dah lah. Nah, ini kalau pang misalnya amun kita manusia ni, sapahadangan mendengar di kiri, nang di kanan kada mendengar kita. Sapadangan kita bakujuk malihat nang di hulu, nang di hilir kada malihat kita. Itu kita, amun Tuhan pang maulah macam itu, bapalih-palih kada. Tuhan itu panglihatannya, pandangarannya sanantiasa kada baampihan. Nah, itulah. Nah, ini nang bagusnya tah. Di antara bagusnya mun kita tuh marasapi macam ini, yakin dan kita amalakan. Masya Allah bagusnya tah. Insya Allah bagus. Kenapa? Cobakan kada bagus, handak berbuat maksiat, dilihati Allah. Oleh handak manggawi maksiat, didangar Allah. Walaupun nang di dalam hati. Misalnya tah, wanilah, kada wani. Kenapa garang? Karena kita yakin Allah Ta'ala itu maha mendengar, maha melihatnya senantiasa. Nah, ini kalau kawa maamalkan, mudahan kawa maamalakan. Lah, inggih. Barang kita jaka bahasan tu ingat barang handak tagawi maksiat. Nah, ini sebenarnya kelihatan Allah. Inggih, kalaunya kita nang rancak taamalakan, amun bagawian nang kada baik, kalihatan kuitan kada wani. Itu kuitan lah, contoh kuitan lah. Inggih, apalagi ini gawian nang ditangati kuitan. Ini gawian nang ditangati kuitan makinnya. Kada wani lalu. Nah, ya lah, inggih, itu contoh kuitan lah. Inggih, ini gawian misalnya nang disuruh kuitan, uma ai. Ya lah, katujunya manggawi, nah macam itu. Sama tak? Jadi manggawi ibadah kita himung, himungnya napa garang? Dilihat Allah. Ini nang macam kaya baibadah nang banyak aulia Allah Ta'ala napa baibadah, maamalakan ngarannya muraqabah lawan musyahadah ngarannya. Napa itu amalannya? Baibadah itu amunnya kawa, amunnya kawa yang pertama nang tatinggi asa malihat Allah, asa mahadapi Allah, itu tinggi tak? Amunnya kada kawa pang, fa innahu yarak, bahwasanya Allah nang malihat kita, Allah nang mahadapi lawan kita, itu tu tanyaman sadikit tak. Yang ngarannya musyahadah muraqabah ya tak. Baibadah ni asa dilihat oleh Allah, bagusnya. Insya Allah ibadahnya bagus. Ya lah, inggih ibadahnya sampurna, ibadahnya kita baibadah himung. Kenapa garang? Asa dilihat oleh Allah, kaya sumbahyang nih. Ini seakan-akan sumbahyang itu mahadap Allah, memang macam itu. Inggih, ya lah, inggih mahadap Allah, napa rami pang? Ya lah, inggih mahadap Allah, ya lah, inggih dilihat oleh Allah, asa Allah itu ada di hadapan kita, asa tu adalah. Ya lah, memang Allah tu ada, cuma diulah-ulah tadi. Nah, macam itu. Itu ngarannya pengamalan muraqabah musyahadah tu ya, sama aja hubungannya lawan Tuhan itu bersifat sama lawan basar tadi. Tuhan itu maha mendengar, Tuhan itu maha melihat, nang senantiasa lawan makhluk-makhluknya. Laisa bijismin musawwarin, artinya tiada Allah Ta'ala itu berjisim yang berupa. Nah, Tuhan itu kada bajisim-jisim itu macam kaya kita nih, ada tangan, ada batis, itu jisim ngarannya nang barupa. Tuhan itu mustahil. Bah pang kaya apa? Iya tadi, kita kada bulih maumpamaakan. Nah, karena tiap-tiap nang kita umpamaakan tu pasti nang pernah talihat. Ya leh, inggih. Kada bulih kita. Nah, inggih. Ta'alallahu anil intiqalati wal harakati wal hululi wal iqtari wal jihati. Artinya, Maha Suci Allah daripada pindah dan bergerak dan mengambil tempat dan bertempat yang tertentu pada suatu benua dan berpihak dengan pihak yang tertentu. Nah, di antaranya lagi mustahil Tuhan. Kita harus tahu, harus kita yakin Tuhan itu mustahil. Napa? Satu, Maha Suci Tuhan daripada pindah. Nah, bapindah-pindah Tuhan. Inggih, kalau pang misalnya nang ngaran Baitullah berarti rumah Tuhan lah, itulah. Ya leh, kada pang ngarannya misalnya kaina Tuhan bapindah pulang kaina ka Indonesia, kaina pindah pulang misalnya ka, Tuhan kada, mustahil macam itu. Nah, ya lah, inggih. Kemudian Tuhan mustahil bergerak. Nah, macam apa? Ya, tadi kada kawa kita supaya dimisalakan sidin sini, supaya kita jangan maumpamakan kaya makhluknya itu nah nyata. Nah, inggih kaya bapindah kan makhluk bapindah-pindah. Asalnya di sini ka sini pulang, kan itu. Nah, inggih amunnya makhluk kita bagarak-garak, Tuhan mustahil. Dan mengambil tempat Tuhan di anu Tuhan misalnya mustahil tak. Nah, cuma kenapa ngarannya kaya masjid tu rumahnya Allah, ada namanya Baitullah, ya lah. Kenapa garang? Karena di situ tempat si hamba mendatangi Allah, itu harganya. Ya lah, tempat si hamba. Ya lah, inggih bahadap lawan Allah. Kalau Tuhan kan di situ pang. Lalai inggih kita misalnya napa? Ada rajin rancak badoa, minta lawan Allah nang, minta lawan Tuhan nang di atas. Berarti Tuhan di atas lah. Mustahil. Itu ngarannya mengambil tempat. Bapang kenapa kata-katanya di atas dan kada dirubah sampai wahini? Ya Allah, kenapa? Karena itu pemahamannya, maknanya karena maha mulia. Mulia itu di mana? Di atas. Kan kaya itu. Nah, jadi kada tasalah jua. Mulai baharian orang sudah minta lawan nang di atas kita jar han kaya itu leh. Kenapa garang itu? Daripada kata-kata yang memuliakan macam itu. Atau misalnya napa? Tuhan misalnya ketika Isra Mi'raj inggih ada di mustawa situ bertemu dengan Rasulullah. Berarti Allah itu bertempat lah? Mustahil. Cuma nabinya nang naik sampai ke situ. Nah, lalu apa? Lalu nampak Allah Ta'ala di sana, banampak di sana. Nah, ini padahal mustahil Tuhan bertempat di situ. Kaina si hamba nih dalam surga, di antara nikmat nang paling besar di surga napa? Mendapati Rasulullah dan melihat zatnya Allah. Berarti Tuhan di surga lah? Mustahil jua mengambil tempat, cuma Tuhan banampak di situ kaina si hamba di dalam surga. Nah, macam itulah. Coba kita jangan karena berarti Tuhan tuh di surga ada, di langit ada, jangan. Itu mustahil. Nah, lah inggih kenapa? Karena tiap-tiap nang mengambil tempat, nang bertempat itu makhluk. Nah, inggih. Dan berpihak dengan pihak yang tertentu. Nah, inggih, Tuhan kada di barat, kada di timur, kada di utara, kada di selatan, kada. Nah, inggih. Kemudian lagi la yahwihi makanun, artinya tiada meliputi akan Allah Ta'ala itu oleh tempat. Ya tadi Tuhan tuh kada bertempat. Wala yuhsihi zamanun, dan tiada menentukan Allah Ta'ala itu oleh zaman. Nah, kada ada jua Tuhan itu berzaman kah, inggih kah? Kada ada. Nah, inggih. Kana qabla an khalaqa zamana wal makana wa huwal anu ala ma alaihi kana. Artinya adalah Allah Ta'ala itu dahulu daripada bahwa Ia menjadikan akan zaman dan tempat, dan adalah Allah Ta'ala itu sekarang atasnya, yaitu ada Ia sedia, tiada berubah-ubah daripada sedianya. Nah, inggih, karena Tuhan itu inggih sudah ada sebelum adanya zaman. Nah, sebelum adanya tempat Tuhan sudah ada. Jadi kada bakait lawan tempat lagi. Nah, ya Allah, inggih, jakanya kita ini kan ada tadahulu zaman, tadahulu waktu, makanya kawa dihitung-hitung. Inggih, kita ini ada tempatnya, makanya kita ini bertempat. Nah, Tuhan pang mustahil. Nah, inggih. Nah, itu keyakinan kita, di antara keyakinan kita bahwasanya kita wajib meyakini yang demikian tadi. Ada nang wajib bagi Allah, ada nang mustahil bagi Allah. Nah, itu. Nah, inggih. Kemudian syahdan, wajib pula atas tiap-tiap orang akil balig mengetahui barang yang wajib pada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala dan yang mustahil atasnya dan yang harus baginya. Dan demikian lagi wajib pula atas mengetahui barang yang wajib pada segala hak Rasul dan yang mustahil atas mereka itu, dan yang harus bagi mereka itu yang angka yang terkandung sekali itu dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, selagi akan datang pula. Nah, jadi kini kita akan membahas, kalau ngarannya itu ngarannya akidatul iman ngarannya lah, akidatul iman nang 50 lah, inggih, 50 itu akaidul iman ngarannya 50. Kalau dijumlah-jumlahakan lah nang wajib kita ketahui nang berkaitan lawan Allah dan Rasulullah. Napa? Ada 20 nang wajib bagi Allah, ada nang mustahil 20 bagi Allah, satu nang harus, jumlahnya 41. Nang wajib bagi Rasul itu ada empat, nang mustahil bagi Rasul ada empat, dan yang harus satu, yaitu sembilan. Nah, ia ditambahakan namanya akaidul iman 50 akaidah. Inggih, yang berkaitan dengan Allah dan Rasulullah. Nah, kaina inggih, selagi akan datang lah kita wajib mengetahuinya. Nah, ya lah inggih, dengan terperincinya kaina. Nah, inggih. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Al-Fatihah.